Guys, welcome back my YouTube channel, Jurpur Kathar Biso. Tangte non atum, non bang last puya arui lo biya le. Amala si pini bang dan ningka rong lo lapen pini bang jirpo atum aphan kedrop dunji alam bang jirpo nephan nang lo, please pen nangdun tha biya le bang, nang request lo, lasi non bang neli Arnam Teplong, lapen Arnam Teplong bang, mane neli ta longle pinlang lapu arong ke. Sita non bang neli Arnam Teplong si nanglitum aphan nangpaklangpo, non jirpo nephan ninghong kok le. Chengkha Bazar lo, don atum pini bang hedi, bar arui lo mati. Theong, theong, theong. Oh, puan dalai bazar, bazar la ladak ke inglang han, a bazar la ladak bang ke. Hedi choi piar bazar ta, ho lapu side aphrang ke Noklang pu la West Karbi Anglong la Noklang chethang lo mati di. Ho pu ke Noklang bazar lo ho. Seta me non ne Noklang pu ahin bang ke avedet lo. Lasi non bang ladak inghong kok ko. Yo, hoi, lake dar dalo ne. Hello. Oh, bang ada? Ha? Oh, kelang lo. Kardom. Dei, ante hala inut amonit bang ke? Kelang ma. Nangmen ke koson lo? Martin. Martin. Nang rong ke? Rong silo dei. Kosonsi nang nephan nangchini lo? Arting ko ma jo no? Oh, kelang arting. Don atum lahelo. Puta best friend, best friend lo. Isi nelitum chepachini lo. Tangte non bang ke direct dam pejalo bo. Dei. Tangte finally non bang ladak Jengkha pen nangpar lo. Jengkha pen nangpardet pen nelitum konat arong ne dei, labangso arong amen flag pik. Arnam Teplong bo ko? Oh, Arnam Teplong lati. Let's go. Tangte labangso ati to bang nanglitum nanglang mo pini bang Arnam Teplong si nelitum explore dampo. Explore dam alam neli ta ning arong pik lo lapu alanglitum nang invite pon amat. Lasi dak pu neli ta chedon lo, chekroi lo. Te don atum non bang neli dak Phelangpi nangle lo lapen Phelangpi nangledet pen non nelitum aphrang dambom dambom te thekpon longpo. Non la Karbi festival kemeji la Chenggong arong itu nai nanglitum mata me non nangpaklang pon bompo lasi. Pini aningkan bang la Chenggong bang ke ahir do-i pusi bang chethan sita me non kikim kirang lahai bang neli nanglitum nangpaklang ponpo. Kopili College nangle lo la det. Kopili College pen nangledet aphi pen non dak Chenggong si nanglitum nangpaklang ponpo. La yang tu dak ave rom rom hai dei. Bang kaningje ta mane oxygen ke ya le don atum. Nangle apu bang dance practice bang yo. Athema mo biya ne ano dak festival lo yo. Pini arong do, ani bang, aningkan bang arong do, pini sita ke chara son lo, nang ta don atum ke Chenggong lo, lasi Durga Puja ahut, 21 pen start po don atum, 21 pen ladak kejut ano dak festival doji, lasi nanglitum kami ladak, nang don atum bang. Bila? Lason lo. Arleng ke-ong no dah, veng ra titi bang ko. Arkilan karju no dah. Aphrang ade warju men budi ko. Tole finally nelitum dak pen nangtu thaipon, thaipon pe, bolo de. Cheplang belo, kangdoi pon lo. Wah, guys. Ning samjelo don atum. Dah. Dah. Tale don atum nelitum jangthu avepin, batai hini bak dolo signal le panai pi. Tale don atum dak pen nangtu thaiponpo, lasi nelitum Arnam Teplong arongsopi pale dampo. Lasi non bang ke nelitum kedam bang ke lapu Koka side si damji. Lapen Arnam Teplong a-road ta chini chini he, bon ame la-an neli dunlongle lang, lapu bang he. Lasi nanglitum ta nang non la kaprap lo na. Lasi lo don atum football program tipo, tipo bathu adim lo. Tangte don atum non bang ke nelitum la Arnam Teplong kedam adu armat de a-road adu nangle lo, lasi sita dam te Koka thok na na ne keleng po he, la chini detlo. Lasi non bang nelitum Arnam Teplong, lasi non bang ning sampiklo Arnam Teplong apirthe kevang long apot, lasi lapu lo di. Le Arnam ho, first time. Le non bang Arnam Teplong lake ingnam puta pun-e, jat ta pun-e lo, ta sugun ari jat lapu e, po bon bo. Lasi nanglang mama video bang Arnam Teplong po pirthe lo. Bang aphrang aphrang sar sar atum kachi-ir arong lo. Lasi Karbi side lo don atum, nelitum nephan comment nangpi, nelitum ning oi lo, lata nangpar lo, camera pinu ide lo, camera pinu ajoine lo. Lasi non mare camera bang pinu ilang don atum, warni si klunji, lasi a video bang nanglang mama don atum. Arnam Teplong lo don atum le ho. Yo, yo, yo. Kali pone, kali eme chu e kadi. Woo, guys. Oi, don atum, film shooting ni pula lapu le lang ayo. Film shooting ni lang. Acha apa film e, di ho. Don atum, pini bang asa pai go lang no chera son yo. Athema pini bang ayo. Ali hai no Kheroni angden pen ma di. Ma pai nanglik da yo. Don atum, finally non bang ning arong pilo Arnam Teplong kevang bang ke. Isi ning hunduk pura pune detlo, non bang ning arong thulo he. Athema pamo bang ke nelitum, oh, ingbeng an bang si nanglik dak lo. Adon, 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 arong, arong, ano, pam karju, karju, bon sitame non bang ke nelitum dak pen bang ke pam nanglong chitlo lasi ning arong lo ladak. Pam nangpi apot, long apot lasi non bang ke nelitum, gari bang ke nelitum, kevang ke bang kethom, neli, lasi non bang ke gari tubeless lo, kalite, tubeless kalite, vang down lo nelitum, sitame, banghini apharman ke vang unlang, dam unlang, sitame non bang ke pilong lo, kalau, mana ni pipo, thabonai bo, lo, lake the bang. Lai lo, tang pik lo. Oh, choklo ta, tangte. Damlo bo? Dam. Oh, damlo, damlo, damlo. Ya. Oh. Ke hala pa ik thur an pi ani dana de, ko pump nangpi pon la. Oh, finally don atum dak ke charleng yo. Ba Arnam Teplong kali lo di. Arongsopi ta. Oh. Don atum, first lo neli ta lapu kevang long. Kevang long ke dolo setame neli la motor vlog abang ke neli nangbonai nipin la. Hala first time lo don atum. Lasi arong arong ajagar ajagar an ke nangpaklang ponbom don atum. Lasi non abang ke lapu apirthe apai nanglangdunlo, lapen nangjuidunlo. Lasi video lang dak setame nanglitum ta share subscribe non. Lapen lang non. Wow. Lason ateng abang ini ko. Ali tadi. Bastar ali kan latum methu le ka. Wow. Ang lo don atum jo ali juga ali lo. Wah. Off road lo don atum, off road. Oh, don atum achu kedamtang aningkan mate kedamtang achiklo lapu-an ta nanglum lap ho don atum ho. Kopili alangtui. Lasi nanglitum comment section along nangthan tha. Kachobai ma ahok ma. Labangso alam. Ahok po ko di. Han lake isi flat le mati ko. Jo. Lalo. Nang don atum nangtum jongsi Arnam Teplong athu jongsi bang pute nok abakan lang jo. Sari phale ta nok nok lo jo. 360 round mari non. Nok le choche pute. Cho thai si lo puarong jo. Jo birik ta jo don atum. Wow, metan don atum. Woohoo. Ning arong piklo. Apa mo ke ning ke-oi lak en ba. Gari lik der ma di. Nanti ta non lang ini teman ning arong piklo. Dam dam lo nang we, nang lo po mi ateng lo. Isi ben ma ta dam, ta dam ya. Jo don atum nok le lang le lang ta yo. Ka ning arong me arong ta. Oh, hanjang. Mo hanjang apor de hanjang ta nangchingthum de. Arnisi ba apor de. Jo don atum lapu ke birik abagan. Wow. Lapu ta mepi jo di. Don atum lalo Arnam Teplong lo de ha. Chethan chethan lo la rong asor atum ha. Bi phakang chong hui bo de pu bang ho. Hele menang tang pa abdunang. Tang don atum lapu bang ke. Birik keve lo. Birik, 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 birik abagan, nok abagan. Kheti kheti ne don atum ya. Lasi non nelitum ha ladak an le thupo. Kopu asai ne alangli nelitum aphan nangponji ne. Right side ha don atum. Lasi non bang right side si kedampo Arnam Teplong. Explore long chitlo. Oh, ali tu kayak, oh, right side ha. Don atum non bang right side tu si panglopo. Wow, Arnam Teplong lo de don atum, Arnam Teplong ning chipi non, chethan chethan non. Arnam Teplong pirthe. Oh. Jo, arong ali ta lalo jo, ali the tang seta tractor apot side de jo. Lalo ma. Dak bo jo. Ada don atum non le, ale jo. Oh. Finally. Oh, to, de nangtum dam de. Oh, to. Kalo don atum dak neli dak Arnam Teplong pirthe nangle chitlo, lasi live along la first time lo, lasi non abang ke neli ladak an no jirpo aphan nangkerapdun mate ladak jirpo aphan isi bang nephan nangthon tha nanghap tha pulo, lasi non bang ladak Arnam Teplong pirthe neli nangpaklangpo, kepaklang aphan neli bor-ipo Arnam Teplong bang bang chethanpik ladak ako pen aron jutang mate labangso amen ladak chipi bon lo Arnam Teplong lake isi kijumepiklo, neke Arnam Teplong ro don atum jo. Wala jo, the tam putali, putali, ali the tam jo. Wow, isi rong lo, naka atok bo kalilo, isi re, ho lapu pen kevang bang ke di, inglong, inglong ba isi kecharleng ke, inglong ver hede don atum setame ladak ane, mane plain, mane plain thupik jo, lame sen jo. Arnam Teplong. Tangte video bang ke, ladak ane stop cheng nang don atum, neli ho paring beng an dam lang keng pen. Athema nelitum pini bang gari lik dak ma hedi don atum, asap siksak chat lo jo. Arnam Teplong lo. Arnam Teplong pirthe. Wow. Lame, lame sen do ta do me ui. Don ke rong ta dolo, hem pachikim bang ta dolo ma hedi. Hoi si. Rong lo lata. Neli ta kevang long ke neli batai hini bak dolo. Bonta me non neli ladak nang explore bang la Arnam Teplong bang la first lang neli kevang long cheng bang ke. Ta non bang ke ladak. Neli nanglitum Arnam Teplong pirthe bang neli long drone camera avedet mati di. Amatsi lapu keng pen kedam lahai nangpaklang rong. Ta. Pini a video bang pu-an le stop cheng lapen langme langno seta share non, subscribe non de don atum. Lahelo, jirpo hem. Kardom, bosako. Kardom, pini video kangton lo, bosako. Hello, tangte de, don atum de ha. Pini video la-ansi kangton lo.